Үтүө күнүнэн буоллун, мин аатым Гаврил Васильев диэн, Государственный вокальный ансамбль Туймаада артыыһа буолабын. Дьэ билигин киирэммит, бэйэм туспунан кырдьык сырдатан ааһыам. Мин бэйэм Үөһээ Дьааҥы Арылаах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оскуолабын ол Арылаах орто оскуолатын бүтэрбитим. Онно оҕо саам ааспыта. Онон хайдах культура кэккэтигэр киирбитим, хайдах онно бэйэм тардыспытын туһунан эттэхпинэ, миигин бэлиэтии көрөннөр, оттон учууталларым Полина Гаврильевна, Олег Викторович Домниннарга оскуола өттүттэн Айталина Ильиничнаҕа үөрэммитим. Онно сылдьаммыт, оттон араас ырыа конкурстары кыттааччыбыт, дьаа дьонно бээлэрэ оннук элбэх ырыа конкурса дии. Онно баран кыттар этибит. Онно холобур оройуоннааҕы сааскы кылыһахтар диэн баар этэ, улахан конкурс этэ. Оҕолорго тэриллэр түһүмэх этэ. Онно элбэхтэ миэстэлэспитим. Гран-при буола сылдьыбытым. Дьэ уонна хаама улахан ситиһиим диэн этэр буоллахпына, Полярная звездаҕа онус кылааска үөрэнэ дьоммун гран-при хаһаайына буолбутум. Дуолан диэн ансаамбыллаах этибит. Үс түөрт буоламмыт оттон куоласка арааран эмиэ маннык ансаамбыл курдук ыллыыр этибит. Онон ол онно элбэх опыты ыллым диэхпин сөп. Мин бэйэм оттон сольно да ыллыыр этим. Арааһынай конкурстарга эмэ күрэхтэһэн, миэстэ бөҕө миэстэлэһэр этим. Оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускай куоракка үөрэнэ кэлбитим. Музыкальный колледжка ЯМК-ҕа вокальное отделение үөрэнэ киирбитим. Түөрт сыл үөрэнэн бараммын дойдуга тиийдим. Онно улахан сольный концерт оҥорбутум бэйэм дойдубар. Концертаан бараммын хайыммын ол дойдубар ылбытым. Онтон күһүн кэлэр былаан дии. Күһүн кэлэн баран бу ансаамбыл Туймаадаҕа үлэ көрдүү киирэбин. Бастаан ол киирэрим хаҕана долгуйдаҕым диэн биир. Долгуйан оннук улахан ичи бэйэлээх ансаамбылга киирэргэ эмиэ конкурстаах им булуо диэммин холуораан аабытым. Онтон кэлэрбэр оруобуна хата баритон хуоҕата куолас. Онон баритон куолаһынан киирбитим. Онон бу Туймаада киирбиттэн оттон үөрэбин, бу 10 сылы үлэлээтим. Онон уус-уран салайааччытыгар Светлана Павловнаҕа улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Билигин көрөҕүт бу тоҕус студия олороро буоллар диэн. Мин буллаҕына бу Студиянан дьарыгырбытым ыраатта. Эмэн онно уонча сыл буолла. Ол бу үөрэнэр опыппар оттон элбэҕи ааспытым, эмиэ элбэҕи үөрэппитим, чочуйбутум бэйэбин. Онон бу туохха эмиэ хоббим буолар улахан. Элбэх проектары оҥорбуппут, холобур ити солистарга эмиэ Антон Абрамовтаахха, Василий Васевтаахха даже дуэттар бааллар. Айталина Спиридоновалыын эмиэ улахан проект аарбыппыт. Аҕабын биирдилэр Туохтан саҕалыахпын сөбүй? Холобура бу тоҕо маннык идэҕэ бээ маннык киирбиппин туһунан кэпсиэм кыратык. Биирдэ арай студенныыр ыттыбыт ээ. Онно однокласснигым Савинов Христофор маннык ырыа уруйбута. Ол ырыатын били хайаарыбыт, таһаарарыбыт студия көрдөөтүбүт, онно биир студия тиийдибит. Улахан бара билэ бэккэ бөтөрө билэргит буолуо. Онно тиийбиппит, онно туох диэн ол арай киирдибит маннык туох уха баайа маннык студиялаах эбит онно киирэн баран маннык интэриэйгэ оннук интэриэнэй буолаа дии. Барыта маннык туох микрофон турар, маннык туох звуковой туохтар тураллар, оборудованиеларын көрөн бараммыт даже маннык ымсыырбыппыт диэххэ сөп. Фонограммабыт оҥоһулунна, хас эрэ күнүнэн бүтүө диэн буолла, онтон арай уже оҥоһулуннаҕа дии. Онно короче сумматын эппит этэ. Ыараханбай сумма этээспитэ, онно тоҕо бэйэбит маннык хатаан оҥорбоппутуй диэн вопроска тиийбиппит. Ол курдук оттон биир сүбэннэн оттон маннык эмиэ үөрэнэн бүтэн баран кыратык маннык үтэрсийбит иһин биир баарытан ол сылдьаммыт дьэ бу наалпытын хайааппыт дьэ диэххэ сөп чочуйбуппут. Олору мин сведение өттүнэн, кини фонограмма өттүнэн, бэйэм эмиэ уонна фонограмма өттүнэн эмиэ маннык элбэхтик эксперименнээбитим диэххэ сөп. Онно чэ хатанар эбит диэн буолбута. Бу кэлин өйдөөтөххө, билигин олороҕун диэх олоруо. Онно ынырык туох эбит. Ыарахан диэн курдук саныыр этим. Ки олох невозможно диэн эбит. Ону билигин холобура өйдөөтөххө ынырыы боростуой эбит. Улахан туох тоннук туох наада глобальный. Ону таһынан онтон туох баар биир бэйэм айылҕа улааппыт оҕолоом дьэ хоту уола буоламмын хайдары маннык туох кырдьарбын сөбүлүүбүн айылҕаҕа. Ол курдук оҕо ааспытыттан маннык улаатан туох булт булт алт өттүгэр осенен он миэми өнөр улахан интерестээх дьиэ кэргэммин туһунан кэпсиир буоллахпына бэйэм кэргэннээхпин икки уол оҕолоохпун ансамблга үлэлиирбиттэн оттон бу гастролга сылдьар буолла элбэхтик ол икки нэдиэлэйэн бараалабыт онно хата кэргэним оҕолорбун көрөн харайан бэһэдэ эмиэ туспа күүстээх киһи диэххэ сөп билигин бу кэргэммэр улаханнык махтанабын. Дьэ онон бу кулун тутар алтыс-сэттис күнүгэр эдэр састаап бастакы маҥнайгы кэнсиэрпит буолаары турар. Онон бу күүстээхтик бэлэмнэнэн дьиэххэ сөп, үчүгэй проект диэххэ. Дьэ бу кавары кэлээриҥ, хахам дьоно, дойдум дьоно күүтэбит. Дойдуҥ дьонун түстүүр, олоҕум суолун кэпсиир. Санаҥындыта угуйан, ыраах мин түлгэр киирэн кэлиэм, куспут ахтылҕан санньыар санааҕын, уоскуппатаҕыта сүрэхпин хам тутта уотунан ыарыта тыыммын хаайа суохтаҥын куттанан уһуктар буолума.